سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ما بعد. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengah daripada manaqib Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, bahwa imam kita Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i ini beliau menurut sebagian riwayat dikandung atau ditianakan oleh ibunda beliau selama 4 tahun. Jadi dalam parut mama imam kita itu 4 tahun. Mun kita 9 bulan 9 hari. Liwat sedikit gelisah sudah. Handak maoperasi ha lalu tu. Nah, jadi imam kita Syafi'i itu 4 tahun dalam parut mama sidin. Itu luar biasa tuh. Dan beliau diberi Allah banyak keistimewaan. Di antara keistimewaan beliau, ketika umur 7 tahun sidin hafal Al-Quranul Karim, umur 10 tahun sidin hafal kitab Muwatta, umur 15 tahun diizinkan untuk berfatwa. Artinya 15 tahun diakui oleh guru-guru sidin sehingga beliau dapat izin untuk berfatwa, menyampaikan hukum kepada masyarakat waktu itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara sifat kemuliaan yang dimiliki oleh Imam kita Syafi'i, beliau bersifat sakha, pemurah. Sangat pemurah. Imam kita Syafi'i ini sangat pemurah. Ada dikisahkan ketika beliau itu berdakwah ke negeri Yaman. Berdakwah ke negeri Yaman, oleh Raja Yaman, Imam kita Syafi'i disangui, artinya diberi hadiah karena mau berdakwah ke negeri Yaman. Bulik itu sidin membawa duit 10.000 dinar. Sadinar itu 4 gram amas. Berarti kalau 10.000 dinar, berapa 10.000 dinar itu? 40 kilo amas. 40 kilo amas, 10.000 kali 4, 40 kilo amas. Jadi 40 kilo amas kali wahini sejuta, berarti berapa? 40 miliar kah? 40 miliar. Raja memberi, raja memberi. Nah, duit 40 miliar itu, duit nang 10.000 dinar nitu, nah, 40 miliar nitu. Kayak apa? Apakah digunakan Imam Syafi'i sagan nukar motor, bangun istana megah? Sagan itu kah sidin? Ternyata kada. Duit itu ternyata oleh Imam kita Syafi'i kada sampai ke rumah sidin. Kada sampai ke rumah sidin. Padahal Imam kita Syafi'i ini orangnya waktu sidin menuntut ilmu aja sudah liwar sakit, bukan liwar nyaman, liwar sakit. Napa? Nukar kitab aja kada kawa, nukar kitab kada kawa. Jadi apa nang didengar sidin itu sidin tulis dengan jariji sidin. Nah, sidin tulis dengan jariji di tangan. Artinya menambah daya ingat. Nah, utak main. Nah, misalnya alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, tulis. Nah, jadi disangka oleh guru-guru sidin, Imam kita Syafi'i ini main-main. Disangka oleh guru-guru sidin, Imam kita Syafi'i ini begaya waktu belajaran. Jadi handak sarik oleh guru-guru sidin sudah. Ujar Imam kita Syafi'i, ulun mencatat apa nang pian sampaiakan. Bukan main-main. Ulun kada kawa nukar kitab. Nukar kitab kada kawa, tapi handak mangaji. Akhirnya apa? Mencatat di tangan ditulis. Akhirnya apa? Ujar guru sidin, bila ikam bujur mencatat, bacaakan pang napa nang ikam catat itu mulai awal sampai akhir. Mulai awal sampai akhir bacaakan. Maka dibacalah oleh Imam kita Syafi'i. Ini bahapal, ini bahapal. Mulai awal belajaran sampai ampih belajaran, samuaan pas lawan nang dibacaakan guru, kada lebih, kada kurang. Imam kita Syafi'i itu, Imam kita Syafi'i. Nang kita hauli nih. Nah, kita ini banyak mahauli guru-guru nang kita tahu nah hanyar. Padahal nih, Imam kita Syafi'i ini nah, imam mazhab kita nih nah. Nang kita sembahyang menurut mazhab sidin, kita puasa menurut mazhab sidin, kita bernaung di bawahnya mazhab Imam kita Syafi'i. Luar biasa. Sedikit-dikit kada ada salah mulai awal sampai akhir. Akhirnya guru sidin maakui kecerdasan Imam kita Syafi'i. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Imam kita Syafi'i itu sakhanya luar biasa. Nang 40 miliar nitu nah. Nang 10.000 dinar. Kalau hitungan amas wayah ini sajuta segram berarti 40 miliar dah duitnya. Kada sampai ke rumah sidin. Kada sampai ke rumah sidin. Di batas kota, di luar daripada kota sidin bediam, sidin tajak. Sidin tajak tenda, sidin suruh murid-murid sidin, ujar sidin, "Wahai muridku, ikam umumakan ke perkumpulan-perkumpulan manusia, siapa handak duit, datangi ke sini." Akhirnya apa? Orang-orang mendengar Imam kita Syafi'i handak berbagi duit, nah, bejurut datang sana. Saikong datang, raup sidin duit dinar nih, duit amas nih, nih. Julung, raup sidin julung. Akhirnya nang 40 apa 10.000 dinar itu habis. Kada sampai tangah hari habis. Napa sekali datang saraup, saraup, saraup menjulung. Sakukutan. Begitu artinya sidin selesai, sidin datangi, sidin bulik ke rumah sidin, kebetulan mama sidin masih hidup, mangatuk lawang. Nang mama kada membukai. Nang mama kada membukai. Katuk lagi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar nang mama. "Kudangar ikam," jar nang mama, ini masih belum membukai lawang nih. "Kudangar ikam bulik badakwah di Yaman, dapat duit 10.000 dinar. Iya kah bujur?" "Inggih, Ma ai." Urang tumbur kan? Imam Syafi'i bagi duit, Imam Syafi'i bagi duit. Nah, "Bapang," jar nang mama, "duitnya mana?" "Ulun bagi sudah, Ma ai. Ulun bagi duit nitu barataan ka urang-urang fakir, ka urang-urang miskin yang membutuhkan." Nah, hanyar nang mama membukai. Hanyar nang kuitan membukai. Maragap lalu ka anak, maragap ka anak. Ujar nang mama, "Seandainya duit itu, nak ai, ikam bawa bulik ka rumah nang ini, ikam kada kuakui sebagai anakku." Wah. Ya, apa luar biasanya. Nah, jadi kita ini untung bernaung di bawah mazhab seorang imam besar yang mana sampai menurut riwayat bahwa hadis Nabi yang mengatakan alimu Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilma, ada seorang alim Quraisy yang memenuhi bumi dengan ilmunya, itu menurut pendapat Imam Ahmad bin Hambal adalah Imam kita Syafi'i. Artinya apa? Imam kita Syafi'i ini sudah jauh-jauh hari disebut oleh Nabi. Disebut oleh Nabi. Ujar Nabi, kaina akan ada seorang alim dari bangsa Quraisy yang akan memenuhi bumi dengan keilmuannya. Dan ini menurut Imam Ahmad bin Hambal adalah Imam kita Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Jadi mudah-mudahan kita dapat keberkahan Imam kita Syafi'i. Al-Fatihah. Alhamdulillah.